CDT, la aplicación de ley local divulgó inundación extensa en el área de la ciudad de Río Grande. El agua está entrando hogares con varios rescates del agua en curso a lo largo de la carretera 83. 3 a 5 las pulgadas de lluvia han caído ya, con 1 a 2 pulgadas adicionales posible. Algunas ubicaciones que experimentarán el inundar incluyen Rio Grande Ciudad, Garciasville, Hospital Conmemorativo del Condado de Starr, La Puerta, el Condado de Ringgold del Fuerte, el Condado de Starr Sheriff's Oficina, Aeropuerto Municipal de la ciudad de Río Grande, Las Lomas y Río Cuerpo de Bomberos de la grande ciudad. De vuelta alrededor, no se ahogue cuando encuentro de los caminos inundados. La mayoría de las muertes de la inundación ocurren en vehículos. Ser especialmente prudente en la noche, en que es más duro reconocer peligros de la inundación. Meteorología en Brownsville tiene emitido una inundación de destello aviso para el condado de Starr Central del Sur en Texas del Sur Profundo, hasta 11:15 p.m. CDT. En el 10:09 p.m. CDT, la aplicación de ley local divulgó inundación extensa en el área de la ciudad de Río Grande. El agua está entrando hogares con varios rescates del agua en curso a lo largo de la carretera 83. 3 a 5 las pulgadas de lluvia han caído ya, con 1 a 2 pulgadas adicionales posible. Algunas ubicaciones que experimentarán el inundar incluyen Rio Grande Ciudad, Garciasville, Hospital Conmemorativo del Condado de Starr, La Puerta, Escuela Secundaria de Ringgold, Parque del Condado de Ringgold del Fuerte, el Condado de Starr Sheriff's Oficina, Aeropuerto Municipal de la ciudad de Río Grande, Las Lomas y Río Cuerpo de Bomberos de la grande ciudad. De vuelta alrededor, no se ahogue cuando encuentro de los caminos inundados. La mayoría de las muertes de la inundación ocurren en vehículos. Ser especialmente prudente en la noche, en que es más duro reconocer peligros de la inundación.